الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دعوتوتا خينيا هردفتوتا خينيا بكجرتن هندتي سلامتا ميويتو أرجويتو إيجان سنينجي بودا أرّا وهين كبدأ دفع إسنوجا أبغوني في أجرتنو أرّا هدية لا تمال نوفي ديتشوك كيسانينو لامو بيت أجرين نما دين الرا أبغوني في خيزتو خرا دوبرتي تتشدي بيه دوبرتين أقلين الرودا أماس لو أحسن تإلى إهداهن الدهرة سلا أمة غوتو وغا غوتو طلت أولته أشبو ده هم تو تكسر راغرته وادا كسر رانا غرجت حديثاً جو خنا قبتنيت دلان أقلين الرو أكنا دوبرتين أكنا يچو خنا قبتني أكوان دوبرتي خيسا نمني غارين نمني نمدين كيسيسو نمني أجائبا هنجر ريدت فدتا أكا كسر تنفر النفين دفعرة سينا راجي تاتو dubartii rabbitti amante dubartii safuu qabdu dubartii iimaana qabdu jechuumas iimaana rabbitti amanuu fi waan rabbiin isiidhaa kanne xiqqoo siidhaa guddoo siidhaa amanfatte seenaa nama saniitiin qabadhee dhiyaadhe maaliifin qabadhee dhiyaadhe beeytu akka keessatti daawwitii goonee dubra keenyarra guddifnu obboleewwan keenyarra gorsinu haadhoowwan mana keenyaatii fi ummaaleen teenyaas akka keessatti iflaaltu saniifin seenaa tana qabadhee dhiyaadhe dubartii takkaatiitu ture warra zabanuma kana warra rabbitti amane keessaahi abbaan manaa maali abbaan isiidha abbaa qabeenyaati isin ilmoo qananiidhaati intala qananiidhaati laakiin ammoo qananii tanaan hin baxaraanne daangaan dabarre hin tarkaanfanne hin utaalle ni'imaa rabbiin akkuma qabeenya kanneefitti iimaana isiidhaa kannee warri isaanii warra qabeenya keessaa guddattullee qabeenya saniin hamtuu hin daleenne qur'aana barattee diin barattee barnoota ammayyaa barattee iimaanan guutamte jechuudha intala ifeeytee amaanaa warra isaanii eeydee gurra warra isaanii eeydee naamusa warra isaanii eeydee jechuudha intala tana duuba namni tokko jaalate namni jaalate kun nama diini nama iimaana qabu nama kana jaalate jaalannaan naaf taayettee konkolaataa qabaayii kan hin jiin fooqii qabanii kan hin jiin akka warra keenyaa kanatti mana qabanii ala qabanii qabeenyi isaa yookiin kuusaan inni waan irra kuusate akka wanti isaa irra kuusate meeqa jechuu osoo laalin iimaana qabaa haala gaarii qabaachuu isaa agartee itti heerumte duuba obboleettii tiyya rabbiin hiree tantee si haa tolchu obboleessa kiyya ilmoo tanteetiif rabbi hiree si haa tolchu atillee hiree tantee si haa tolchu ka walitti dhuftanillee hiree teessan irra deebi'ee rabbiin isinii haa tolchu mee haa dhaggeeffannu nu hunda rabbi haa tolchuufi eegaa bultii jaarte duuba bultii jaarte tana keessatti har'a isiin mana qananii keessaa dhufte mana ni'imaadha mana takkaatti hin beelaawin mana keessatti maalin siima ni'imaa addunyaa hunda kaharabaa elektirikiidhaan dalaytu mana kana keessaa dhufte nama harka qalleessa ta'e kan qabeenya hedduu hin qabne laakiin iimaanaa fi akhlaaqa qaba kanaa wajjin bultii jaarte hoggaa bultii jaarte duuba ijarran qaarsine bultii tana hin tuffanne hin jibbine arra rabbiin hireeti yakkamna godhe osooni fi warri keenya akkanaan jenne itti laalle akkam taate dhaggeeffadhu mee siifin hima wajji sabbarte wajjiniin jiraatte je hoggaanii fi wajjiniin jiraatte duuba warri isaanii qalbii caba qabanii bakka ilmoon jaalatte numa jaalannaa fi kannaniif malee akka inni waan qabne ni beekanii dheeyxeen kadhattu yoo warri isaanii itti kannellee ni qabna yettimmas maaliif waan biraa bira kutteeti akka inni waan qabu hin jenne isa kana maqaa isaa eedi jechuudha asii qaatee mana isaanii dheeyxee je guyyaa tokko bakkaan himuu deemu tanaa dhaggeeffadhu wagguu mana isaanii dheeyxee warra isaanii ziyaartee dubbiftee yaa ajaa'ibaa dhaggeeffadhu warri foon tolchanii haniida tolchanii maashaa Allah dura kaayan
jennaan awaan hin danda'u jette. Maaliif hin dandeenye tal jenniin Allah wanni hin fadhu arra shuumoo fa'a biddeena waan akka salaxaa tana malee ani abbaan manaa foon kanaan ifiifuu na salachee hafuura irraa baafachuu foon irraa hafuura baafachuuf hin as dhufa asittis kanumaan na jala dhufa jette. Akkasii warri gammadanii bar galgala ganama guyyaa lama nuu qala re'ee qaccee waan tana fidee lukkuu akkana nuu godha. Ani buuni fin dhufe waan akka baasuliyaa waan akka kuduraa yoo nafin nyaate shuumoo fa'aa waan goggoyduu malee hin danda'u jettee ajiib. Akkasii warrinis ajaa'ibanii sellaa guma nu bira jiru yookaan waan qabu fakkaatan nutumaatiitu ala akkas se'a malee maashaallah waan qabanii je'anii achi booda gaa guyyaa tokko abbaan isiitii fi abbaan manaa wajjiniin ta'an amma gurbaan soddaa warra isaaniitii wajjin osoo taa'u abbaan manaa maal je'en bargaa dhaggeessaa jeen dhala yookiin dubartii jiidha qofatti hin guuran jeella maal jettee jeen amma dubbiin hin galleefisa jiidha qofatti hin guuran maaliif wanni kuni yoo qiyaasa taate malee imalmaanaa gabbattee maalimmaas mana hormaatarrellee rakkoo fiduudhaan mala jiininis qiyaasa qaba haadha manaa yoo nifi jaalatan qiyaasa jaalachuudhaan gaariidha malee jiidhuma itti guuranii kalaas hin balleeysanii warra dubartii ifirraan balleeysan namni itti gola kanatti akka ta'u akkanaa jiyan ji'eetu manni galtee fi maaliif fudhate inni zanni isaa dhiiroo keeysa na gorsuuf deemaayee keeysa nyaataa waan jiidhaa kanniif jechuusaati jeekka inni waan isiidhaa san quban qabu bar qalbii cabee kamitti kanatti ilkeen na rigate irra bar akkas jedhamni kamitti irra kanatti ilkeen na suu akkate cinaa dhaggalee dubbii cinaatiin akkasii abbaan siidhaa na tuqeeme ji'ee dhiiroo isiidhaatiitu itti himate waan qabu jiidhaa fi fooniif waan akkanaatiin yaadii jechaadhatti himattee ji'ee akkasii gale manatti oguu gale galgala wajjin naasaawanii har'a bargaa abbaan kee dubbii takkanaan ji'ee hiijee jechuudha maal siin ji'etteen bar abbaan kee gaalalii keeyta wa keeyta kadaa wa kadaa akkanaaf akkana naan ji'ee barjeet duuba maaliif fudhatteennaan ani siitiitu wallee akka jiidha nyaachuutti hin jirre akka foon feete waan akkanaatti hime jiruu teenya wanni gabbaatee warra keessan bira dubbattuuf rabbiin irraa nu baasa maal jennaan yaa'u akkasii miti siin gallee taa'e jetteen jechuudha maal jennaan mee anaa miti obboleettiiti gaafadhu jetteen waan inni warra keenya bira jee siin amanaa yoo neefinsi shakkeen isaan gaafadhaatummaan naa hime jennaan maal jeen bara kanatti guunifin dhaqe isaan foon naa dhiheessinaan haniida akka gaariitti tolchaniif hinnaaniin bakka ati hin jirretti foon san nage kutuu didee foon nuti dura asitti hin tolfan akka nuti dura asitti hin godhanne sanitti dhufnaan ati na bira hin jirtu isa biraan geeffadhaadhattis akka waan dur foon hin nyaanne nuuf fakkaatti si duubatti immoo nage kutuu didee maalin jee warra keenyaan ani hogguuniif hin dhufe fooniin nan salachayin achittis fooniin nagara galche asittis foonuma na fiddeni waan akka hunqaa waan akka shuumoodha waan akkanaa malee ani hin fadhu ji'eeni akkasii warra keenya maqaa kan kee akkasii eegi jetteen jechuudha akkasitti gurbaan gammadee du'aa illee godhee fi yaa rabbi walumaanuu rizqii nuu kanne je'ee akkasin rabbiin irraa jijjiire seenaa tana hoggaaniif ilaale duuba baay'ee natti tolte akkuma isinittu amba tolte natti tolte namni gaa waan isa tole imaamu shaafiin akkini je ilmii takka guuniif hin dhage silaa je naa taate rifeensi kiyya kun hundi gurra qabaatee naa wajjin hin dhagee hin fadha je jaalalaan ani ilmii jaaladhu maaliif hogguuniif dhageenya waliin qoonnee obboleeyyan keenya kan sooshaal miidiyaa fayyadamuu milaal kan sooshaal miidiyaa illee fayyadamne akkamis silaa bakka inni jirutti
kamiidiyaan fayyadamnallee bakka inni jiru dheenee waan kan akkanaa kana walii himuudha gaarii maali beek seenaan gaggaariin seenaan nama gaariin misooma barnootaati misoomni dachii qofaan misooma waaseeta ani isaan jire jechuudha si garsiifti maaliif hamma feete yoo nifi keeysaan beela taate gubbaa kan kee bareeffatte yoo nifi akka nama imaana qabato taate namni bilaashis hin dubbatu ammas imaanuma rabbi ati qabdu kana laalee rabbiin irraa si baasa nama gadi jira kan namuma arke hunda rakkuma saayim hiraar adawwi isaatiin niima saahiba isaatiin niima ka isa jaalatuun niima ka isa jibbuun niima bari yaabbalee soo warri nu dura dabre fayyaa yoo dhabanuu hin aadanii bar amma namni ogguu fayyaa dhabe jaan agarree hin aadu caljiye maaliif rabbiin himadhaa'ee eenyuutiin rabbii kana kissii godha nu obsa jechuudha imaamu ahmad guyyaa du'a isaati sagalee aniin irraa dhagahame jenna aniina jechuun aadiinsi guyyaa du'a isaa rahimahullahu rabbi rahmatuuf guyyaa jaba hatte san if quban qabu guyyaa du'a isaa san ji'ee aadii jenduuba nama waan xiqqoo nama hunda rabbi ni himata nama ni himata waa dhabani himata kana jechuudha facaasu namni kun kasi taajabuu jira gariin kasi ajaa'ibuu jira hiijee gariin kan aannan dhugu jiruu jira laalkisee ati yeroo ati akkasitti rakkoo dantee jalaa kaaftee himtu san kaduraan laal akkanumas ilaalee malikun minal muluk mootii si ta'u ghaniyyun minal aghniyaa dureessa si ta'u eefumaa kaatee barakkana jettee biratti ifim ta'echu nama kan kee maan taane kabiraa maan taane yaxsabuhumul jaahilu aghniyaa min atta'affuf ja'a bar rabbiin subhaanahu wa ta'ala kanamni haala isaan beeyne duree isaaf isa taa'u ja'a bar inni iftiisurra akkastu barbaachisa jechuudha if qabi osoo himtuuti nama jireenya kan kee hin feenetti himta nama yoonii fi hamtuu tantee arke karaa hamtuu irratti isaan mari'atte karaa irra si qabu karaa gaarii irra yoo isaan mari'atte karaa gaarii sun hin taane siin jiru ka akkasiitti dhayita namicha jiruu jibbee ifiin fannisa jeen dhageenye ifiin fannisa ka eenyu bira dhaqe nama isan feene bira dhaqeeti awwan jiru matanaa jibbee ifiin fannisa jennaan kasin nama firraa lallaalee tuma namtichi ififuu isa fadha awwana dhageejeen sabannimmaa zabana namni walii qooduu miti zabana namni hamtuu waliin fadhu amma ifumaan fannisaa tanaa yoo dhageen namni sitti hin dhiisu nama hundaan hin mari'atin ilaal haada jabaanaa sii qanna nam tokkoon hin mari'atin bakka hogguunii fi if qabde hogguunii fi attullee namuus hin dhageenye dhaqii achitti fannisi malee zabanni ammaa zabana nama waayyuu namatti himanii mi bar namni waliin qooduu bar silaama du'a tana addunyaa tanarraa duutee raa galfachuu deemtaa miijeen hammanumaa'u nama nan tahin iyyoo himte namni si dhoorka jeen laal bakka bosona keessa bakka akkasii dhaqi jeen taate jeen amma beekemma inni isa jibbuusa amma dammaqe haaya taate mee aadanaa laal jeen ol seenee laal haate jabaa kanneefi laal mee yeroo akkanaa iffannesi jeen jechuudha haya taate yeroo suniin iffannisa ganama subiin iffannisa jeekkute innimma toora za'aa jihaa kana abolu jecha akka nama gartee ooyiruu saasan waan biraatiif dhaqee inni bar du'a isaa tursiifate kunoo muka inni jalatti iffannisi jeensan jala taa'u jiranni akkasuma mudhiidhaa jette silaa bara akkam jechuu deema achi dhaabbatee iyyeeti ummata dirmachiisee akka yeroo taasiyaa isaallee bara boluma rabbi kaaseefi bara bolumaa dhaqee hime abo rabbuma areegeese malee akkamis silaa quba qaba meekkamuma agarte bara guuniifin akka dhaqee yeroo nooyiruu keessa seenu kunoo isuma iffanniseen arke akkana jechuu deebaa bar taasiyaa keessa taa'e inni silaa saniif deema saniif obboleessa kiyya obboleettii kiyya wanni isin jechuu barbaadu rakkoo tantee rabbii mad bar nabi ayyub amma torba ka fayyaa dhabe yaa rabbi na fayyisin jedhu jennuma zakkara malee zikruma rabbi guyyaa boodaa
rakkoo nabi ayyub gaa dubbachuu fi mimma seenaan nu dheerataa dubbii fidee gaafa bidaatiin seenaa nabi ayyub isiniif dhiyeessa insha Allah hogguma qaamni isaa kun tortoree ajaan isarraa kaatu fooloon isarraa kaatu halaalan nama fuute obboleessummaan dhalootaa ka wajjiniin dhalate laal huccuu akkasi kaayyatee halaala dhaabbatee akkasin laalee ayyub wahuma rabbiirraa balleeyse malee abaarsuma qaba malee rabbiin nabi ayyub akkanatti hin makkoruu kam jedhe hangastu garaana balleeyse jedhe ayyub nabi ayyub waggoosumaa yaa rabbi jedhe yoon takka uffata tirfiidha uffata dabalataa jechuudha ka ollaan kiyya namni kiyya ka uffata hin qabne ani huccuu laman kaayyanne isaaniif hin kannuu kiyyoon rabbeeti ka namni kiyya namni beelaa waan osoo jiru angaraa qoofeen bulle isaas wajji nyaanneen yoo beeti takka irraa achin kaayyannee yoo nifi beetu taate dhukkubaan amma torba dhukkubsadhe irra jecha kanaarra na dhukkubse yaa rabbi na dhugoomsi atarra yaa rabbi akka abaarsaaf hin tahin nama jaalattus ni mokkorta akka jaalalaaf taate yaa rabbi kiyyaati na dhugoomsi na dirmadhu inni annaan guusuman rabbiin subhaanahu wa ta'ala seenaa dheertuu saniin fayyisee ilmaan isaatii fi warra isaa deebiseef jedhu gallaal achi dura takkaa yaa rabbi na fayyisin jenne jedhe inaawa aage namatti himatu dhiisi zikrii rabbii godhuu malee yaa rabbi na fayyisin jenne du'aa kadhadhu haa rabbiin si fayyisaa gujaniin akka jedhu jedhe amata dheeraa san fayyaan deemeetiin hamma xiqqaa kana rabbitti himadhaa jaaje hamma inni fayyaa naa kan san yaadadhu jaaje alaa kulli haal xumurarra wanni nin jechuu barbaati dhiiraas tahee dubartiis tahee hamtuu tantee rakkoo qabdu wal facaasanii wal himaa oolanii hin agarree dubbii takkitti tana booda fideetiin fixa insha Allah gaafa Ibrahim mana ilmasaa mana Ismaa'il dhufu haati manaa hoggaanii fi dhufe ta duraa maal jetteen mee akkami jirtan jennaan jiruu haa qabna jiruu oli jir jiruu gadi jir du'aa oli jir waan nyaannu hin qabnu ta dhugu hin qabnu hiriyyaan teenya mana jaarratte hiriyyaan teenya ilmaan barsiifatte hiriyyaan teenya akkas taate yaa abbo meettuma dhiisi arrabbu maa hireetana namiti bakkuma rabbiin kanaa wajji ol nakaayin beekaami jetteen abbaa isaa ta'uu hin beektu beeki halaalaa dhufe seenaan dheertu gurra namuu qabaachuun ooltan akkasiiti hoggaanii fi dhufe salaamtaarra naa qarayi warri ulaa teetii san jijjiiri je'ini uma jeellaalinni haa jetteen hogguuniif inni dhufe arra namaa dhufe jeeni jaarsa dullacha tokko totorraa tokko kakka hin qabne tokko nama gariitii jira ka toltumaan nama dubbachuun beene beeke jaarsa ammaas arra dhufe ka arra baangexxulu goote akkasi dhufe kutee bar jetteen maal si gaafate jiruu teenyallee ittumaan hime akkatti jirru tuwaa jiruu meeqa jiruu rabbiin namuu deetana taqeessana kaayatana ettee dhibeete haaya duuba maal dhaamennaan warri ulaa sunfaa jijjiiri jaa jetteen warrin sihi keediim galuma jeen akkasit dhaamsa isii akka isii hiiku kaa isummaan geessite jechuudha talammee isaadhaaf fuudhe hoggaanii fi fuudhe kaatun ni dhufe arraas hoggaanii fi dhufe kami jirtan jeeni jaarsi balliftee fi ka afata keeysee fi maqaddaa keeysee fi bishaan kannitee fi nyaata biddeena goggogaa hamma qabdu dura keeysee ta'a gaa'e warree isaati jetteeni imaltuudhaa hin dhufe karaan deema jiruun teessan akka mennaan alla jiruu maashaallah jiruu foon nyaanna bishaan dhoyna namni waa fayyaa jihan qabna iimaana qabna maaltu nu hafeette foon baantu beeke waan akka borofa waan akka kuruphoo gaara keessa deeme Ismaa'il aloolaa beeke kareelleen sayin tuun ammoo akkam jette ta dura kuno waan biraa dhabneeti waan gaaraatiin jiran maqluuqa gaaraatiin jiran nette xiqqeessite himte tun immoo foon nyaanna nyaataati bishaan dhoyna maaltu nu hafeette akkas rabbi barakaa keessa isin haa kaa'u ji'eeni du'aayi godheefi hogguu dhufe warreen ulaa teetii sun taate jabeeffadhu siin ja'a hoggaanii fi dhufe imma yeroodha Ismaa'il gaaraa dhufu maal namni namaa dhufeennaan namaa dhufe laal jaarsa imaana qabu tokko maashaallah wallaahi manguddicha bareedaa tokko
kaaroonsaa kal'aal nama geessu tokko akkana ifu tokko wallaahi jettee kaammas nama gadi jira nama khayruuma dubbadhu hamtuu birraa dhiisee kan rabbiin jeeni arraba kanarratti aboo arraba kana laal akka shaabbaan dheetti toltumaa fi isin walirratti haa dha'u rabbiin akkasitti duuba himte maal dhaamennaan warri olaa sonfaa dhiifadhu jennaan warreen sihi kunoo si dhiifadhe inni ni abbaa kiyya akkaan si dhiifadhu na ajajee jeen akkasi nama gadi kan hogguu deemu ka isaa waa godhu warra isaanii kaanitti hiraaruma akhiraa boollaa yaasu kanaa jira kana dhiira qofaa miti dubartii qofaa miti hundaa jira saniif kun hundinuu dhiifamee raahaa qalbii teessanii godhatanii qanaa'a jeniin qanaa'a ni beeytanii miti amanfachuu waan rabbiin namaa kan alhamdulillah tananaa kanne alhamdulillah nama gadi jiran namu tanuma isaa oli laal isaaf hin taane malee dhagaa rabbii kan akka guruufadhu dhagaa rabbii kanatti qaaruufadhu akka akkas hin taane jechuudhaan dhaama warra imaana qalbiitis qaamaatis kanaan faayame rabbi nu haa godhu. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.